te chulin sanara banisha sanulu. Bín sé dianar na paistí na rascaran na dishmahari on hille. Níor laud éon duine fiú na páistí bag a bhí dreach solúnta atha. Tá muid ag fánacht ar an stráteis sin. Tá na páistí ag fánacht am mo. Ní gáchad fánach go dtí an deire. Darlum fanach déh wistig den arignaf. Taréis go raibh sé na hónaí sa Gearmáin le hábh líon níor tháinig feabhas ar beire chud Gearmáinise.